شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما. Muhterem ustazlar ve muhterem aziz cemaatler, ben bugün aldı bilen hemmimizin şu ulug' Ramazan mübarekti Allah'ın barlıq rahmet müşahitki faziletlerine nail qilishini Allohdan so'rayman. Shuning bilan birga men sabrninki sabr degan nima, sabrning eng yuqori cheki nima va umiddor bo'lib yashash haqida ozroq tushuntirmoqchi. Bismillahirrohmanirrohim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve la udvana illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Allahu Teala fi kitabihil aziz: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. صدق الله العظيم. Endi men sabr haqida to'xtalmoqchi. Sabr degan nima desa, sabra lug'atdagi ma'nosi as-sabru lug'atan al-habs. Sabra lug'atda mutlaq to'xtatmoq. Endi shariatdagi musulmonchi, biz musulmonlar tushunadigan ma'nosi habsun nafsi ala ta'atillah va ijtinabi ma'siyatillah va adamu tasaffuti ala qadrillahi va qadaihi. Sabr degan her bir Müslüman, mümin öz nefsini Allah'a itaat qilishga mustahkam bağlab to'xtatish. Allah'a asi bo'lmaslikqa o'zining nefsini, irodasini mustahkam chin to'xtatish degan. Shuning bilan birga Alloh subhanahu va taolo tarafidan bandalarga kelgan balo musibatlarga qarta kutilgan Allohning qazoi qadariga norozi bo'lmaslik, achchiqlab qolmaslik. Shuncha qilsak anda oldu, manda oldu deb uni achchiqlab qolmaslik. Bu sabrning shariatdagi ma'nosi. Sabrning shariatdagi ma'nosi har bir mo'min musulmon o'z nafsini Allohga itoat qilishga mustahkam bog'lab, ya'ni chin bog'lab turish, Allohga osiy bo'lmaslik. Allohning qazoi qadrida tutilib, mo'minlarga kelgan qapiliq balo musibatlarga achchiqlab qolmaslik degan ma'no. Bu sabr. Endi sabra Kur'an-ı Kerim'de 103 o'rinda, dikkat qilaylik. Sabr Kur'an-ı Kerim'de 103 o'rinda so'zlaydi. 103 yerda keladi. Gayesi isim şeklinde, gayesi fil şeklinde, gayesi sabrının mazmunini asos qilgan şeklinde olup 103 o'rinda sabr degan ma'noda oyat keladi. Bu nimani ifodalaydi? Sabrning ne qadar zarurligi, balki muhimligi. Bu Müslümanlar bunun qarta alohida haqliq irodalik turish bak muhimligini ifodalab Alloh 103 o'rinda so'zlaydi. Shuning birisi Alloh aytadi: Am hasibtum an tadkhulul jannata va lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u waz-zarra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Alloh aytadi: Ey mo'minlar, sizlar jannatga osonlam kiramiz deb o'ylab qoldingizmi? Taxi sizlarning ustunligiga ilgirki ummatlarning boshiga kelgan xafalar, balo, musibat, sinoqlarning o'qishi kammay turib, biz mushu qilgan ishlarimiz orqali jannatga kiramiz deb o'ylab turibsizlar, deydi Alloh. Şu balay musibetning qattiqligidan, ag'irligidan nima deb ketdi? Hatta yaqula ar-rasul vellezina amanu ma'ahu mata nasrullah. Hattoki payg'ambarlar, şu peygamberlerden biri olan mümin Müslümanlar Allah'ın yardımı kaçan kelar? Allah'ın yardımı nerede? Biz asaslık bulamıdık. Biz çileyenmidik? Bizim boğçiligimiz kalmadı. Allah'ın yardımı kaçan kelar deb shunday deb ketgan. Deb Allah aytdi. Ala inna nasrullahi qarib. Sezgir bo'linglar. Bo'shab ketmanglar ey mo'minlar. Allah subhanahu va taoloning yardımı bekmi yakın dedi. Endi bu ayetnin düşüş sebebi bu Hendek uruşu düşen ayet. Hendek uruşu Ahzab uruşu deb ikki xil ismi olup Hendek uruşu deb atalish Medine'ninki şimalidan şarkı tartılgan sayıltıda bir östen koyulgan, yapılgan. Mekke müşriklerinin Medine'ni veyran qilish, İslam devletini öğrish niyetida qo'shin to'plab kelgan chig'ida Medine'ni qo'llab qolish uchun o'rak ko'rash orqali qo'llab qoldi. Ahzab urushi deb ataladi. Ahzab urushi deb atalishining sababdan buning nurg'unlagan har xil sohadagi Yahudilarmi bor, Mekke müşriklerimi bor, G'atfar, Sulaym, boshqa cho'ng kichik butun qabilalar Bedr urushida kafirlarga, müşriklar kelgan mag'lubiyatning achchig'ini yutolmay, Yahudilar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye devlet kurup Yahudilerin parlap chiqargandan keyin u uning achchig'ida Qurayshlar bilan birlashib bütün şu Arap müşrikligi tabi qabilalarni birlashtirib biz musulmonlardan Bedr urushidagi qisosimizni olmasak bo'lmaydi. Deb İslam devletini, Medine kurulgan İslam devletini biz berbat qilib tashlamasak biz tinch yashamaymiz deb bu shu o'yda bular qattiq fikr birlashtirib nurg'un jamoat o'tishdi. Bu xabar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yetgandan keyin Peygamberimiz sahabelerge maslahat solib Mekke müşrikleri mushunda planda bo'libdi. Bizni va yangi qurilgan davlatimizni ular o'rib tashlamoqchi ekan, biz qanday holatda shu taqobil qilib qo'llab qolamiz deb maslahat solganda Salmonul Farisi radhiyallohu anhu maslahat berib, biz shu Mekke müşriklerining kelish ehtimoli eng kuchli bo'lgan Medinening shu shimol tarafidan sharq tutilgan sayilqiga uzunligi 5540 metr uzunlikda, kengligi 4 metr 60 santa, cho'nquligi 3,5 metr atrofida bir o'rak yo'lab, uchab keladigan narsa ot bilan keladigan bo'lg'achqa, mushni bilan mudofaalayli deb Salmonul Farisi radhiyallohu anhu mushni eslatdi. Shuning bilan payg'ambarimiz ayollarni, uşaq bolalarni ma'lum bir qo'rg'on qo'shqilab, ularni yerda saqlash orqali musulmonlardan 3000 kishi shu Hendakni chepishda o'rinlashtirildi. Mekke müşrikleri 10 ming kafirdan tarkib topgan qo'shin. Musulmonlarning soni 3000. Mushuni har bir 6 bo'lib bo'lib, har bir bo'likka birdan qo'mondan qilib, shularni o'z joyida namoz o'qishga, bir yerga birlashmay, o'zining taqsim qilingan joyiga har bir qo'shin 1000 metrdan yerni ko'lab, qancha kunda bitirib qilish lozim deb ashar chiqqanday. Shunda o'rinlashtirib, shu yerning hozir atalg'usi Sabi Masajid deb ataladi. Ko'ni ismi Hendek. Ya Sabi Masajid deb atalishi 7 qo'shinni, askarni 6ga bo'lib, 6 qo'mondan tiklab, har biri o'z joyida namoz o'qib bir yerga birlashgan. Bog'achki 7 namoz o'qiydigan masjid shakllangan. Shunga o'shlarda ataladi. Ham bu Hendek yo'lash necha kun 20 kun davomlashadi. Bu 20 kun davomlashgan chaqda musulmonlar och qilib, u susuzlik, och qilish, to'ng'ash, jafo mashaqqat intayin og'ir bo'lib ketdi. 20 kun ashar chaqdi degan o'xshash gap. Medinadagi islom davlatini qo'llab qolish uchun. Shuning bilan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qishig'a sahobalar kelib, "Ya Rasululloh, biz bo'lammidik, acharchilikni chidayammidik?" deb qo'rsaqlarini tashni olgan holatlarini ko'rsatdi. Qilganda Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizning qo'sqini ichib, bizning qo'sqiga ikki dona tashni tanglaganligini ko'rsatdi. Men mana tangladim. Nimishqa endi qo'rsak ichib kelsa egilib qolsa maqbulsiz qoladi. Endi qo'rsaqni tashini terib qilgandan keyin egilib qolmay, ozroq bo'lsin maqbullik turish uchun Peygamberimiz sahabeler musha holatda qoldi. Shu chog'da Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamning qishiga kelib sahoba nima dedi? Ya Rasululloh, bizga duo qilsizlar. Allohning nusrati kelamdigan mendo. Allohning nusrati qachon keladi? Deb deb ketdi. Bunda deganligi Allohning nusratiga yordamga inkor qilish emas, kechikib qoldi. Biz bo'lanmaydigan yetib qoldik. Biz hozir bushshab ketib qolsak, musulmonlar butun qirilib tugaydi. Madinadagi yangi qurilgan islom hokimiyati davlati vayron bo'lib ketadi. Biz bo'lanmadik degan chog'da, shu chog'da dal mana shu oyat tushdi. Sizlar shu jafoga, mushunchilik jafoga qarta bunday demsizlar. Sizlarga taqa ilgiriki payg'ambarlarga, ilgiriki payg'ambarlarning ummatlariga kelgan xafalik kelmadi. Ular qanday xafalik kelgan desa, ko'z oldida to'xtab bizning payg'ambarini, masalan Zakariya alayhissalomni boshidan g'ar qo'yib, o'sha chatirni ikki parcha qilib tashlab o'tgan. Yana undan payg'ambarlarni shunday qilgan, ba'zi shu payg'ambarga ergashgan mo'minlarni tumi qarmoqlarni qarab, go'shini peylaridan, suyaklaridan ajratib, badanini iskelet aylantirib qo'yar, mushunda qilgan. Ondan boshqa Bilal radhiyallohu anhuning voqeasi, Firavunning ayoli Osiyaning voqealari, mushunga o'xshagan voqealarni Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarga tushuntirib, Allohning yordami qat yaqin kelgan. Endi bu oyatdan hatta yaqula rasulu vallazina amanu ma'ahu mata nasrulloh degan oyatdan sabrning eng chekiga yetganligi chiqdi. Peygamber, peygamberler dilli bo'lgan mo'minlarning gibi Allah'ın yardımı kaçan kelar bizga? Kaçan kelar bu kelishida shak qilmaydi, cho'qim keladi. Ama kaçan kelar belki chiqib qoldi. Deb bundan. Endi bu sabr degan so'z shadim nima? Sabra. Anda biz odatdagidek zangridan tilga tushgandek, unda yavash bo'lang. Bu yoqni shundan bijinsasin, bu yoqni tutib ko'ring. Ma bijitni sundirversa, asıl dayaqni versa, anı terlik bu, ma bijitni sundirversa, her bo'lsin-da yanulab turib degani chiqmaydi. Bu sabrning chin turish degan ma'nosi birinchidan nima? Al-habs. Habs degan nima? Bir odamni tizib-kachi, beli-kachi ko'lab ko'mib qo'yadi, urib o'ldirganda sabr deydi. Çok midilyanmaydigan holat, nima lug'atdagi ma'no. Istilohdagi ma'nosi, shar'iydagi ma'nosi nima? Bende uşak kesi olmaydı. Xuddi shu bir odamni bilikka ko'mib qo'yib, ursa yan bu yan qochib ketib, midilyanmay turgandek turish lozim. Allohga itoat qilish, Allohga osiy bo'lmaslik, Allohning qazoyi qadariga rozi bo'lish haqida mustahkam turish deganlik chiqdi. Buning bu oyatni bu ma'noni kuchlantirgan oyat qarsa, Alloh aytadi: "Va'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha." Sen ailangni namoz o'qishga buyur dedi. Vestabir aleyha degan şu namaz o'qishga buyurishga ching tut, doim buyurib tut, doim buyurib tut. Agar buni yavaş olur degan ma'no chiqsa, vestabir aleyha degan nima degan bo'ldi? Buyruq qo'yib yavaş bo'l, o'qisimi, o'qimasin, kari bo'lmasin, yavaş tur degan gap chiqdi. Vestabir aleyhaning ma'nosi bu emas. Sen ching tut, qattiq tut deganlik chiqdi. Shunga Qur'on Karimda 103 o'rinda sabr kelingan. Sabr, sabr deganning ma'nosi nima? Ching turinglar. Bushab ketmanglar, irodangni bushab ketib qolmasin. Baloy musibat kelgan siri siz shuncha kuchinglar. Allohdan madad tilash, yordam tilash orqali siz shuncha chin turinglar deganlik bu. Buningki endi umid bor bo'lib yashashning o'zini Alloh yana o'sha oyatda aytadiki, Ala inna nasrallohi qarib o'sha oyatda. Agar bilinglar, ishoninglar, sezgür bulanlar ey bendelerim deydi Allah. Allah'ın yardımı bek bir yakın sizlere. Allah'ın yardımının yakınlığını biz bildik. Biz xursand bo'lgan nurg'un fethiler buldu. Allah'ın yardımı kelse aynen. Hem de Ebi Rezin radıyallahu anh'dan kelgan bir hadiste Allah subhanahu ve teala bizning bendelerinin hali qarab qattiq təəccüblü qaldı. Ümitsiz bo'lgan holda qarab qattiq təəccüblü qaldı. Allah bendelerinin hali qarab qattiq kulib ketdi deydi. Kulib ketdi. Ey bendeler, sizlarga keldigan azoblar g'alaba, yordam buni burab qolgan chog'da siz umidsiz bo'lasizlar. Chunki Alloh subhanahu va taolo biladi nusratning, yordamning vaqtini qachon keladi. Alloh bandalarning holi qarab kulib ketib, sizlar shunchalar jafoga bardoshlik berdinglar, chidab keldinglar, ammo mening yordamim oz qolgan chog'da siz bo'shab ketyapsizlar. Deb Alloh shunda bandalarning holi qarab kulib. Shuning uchun aziz muhtaram jamoatimiz, endi biz demasakmi, biz xususan Uyg'ur musulmonlari, bütün dunyo musulmonlari, xususan Uyg'ur musulmonlarining boshiga kelgan musibat, baloy ofat oz emas. Har xil jihatdan ili musulmonlarning inobi to'kiladigan, ili musulmonlarning ruhiga zarb bo'ladigan, ili har xil gap, ili bir asosli biz islomdan yomonlab, sen islomdan yiroqlashishga majbur bo'lib qolgan darajada musibatlar bunday kelyapti. Endi buni biz islomdan ko'rsak bo'lmaydi. Bu yordamning kechikib qolishi, nusratning kechikib qolishi, bizning boshimizga keladigan har xil soatdagi zulmlarni biz Allohdan ko'rish haqqimiz yo'q. Ma islom diniga e'tiqod qilib qolganligimizdan, Allohga ishonib qolganligimizdan ko'rsak bo'lmaydi. Buni chuqur o'zimizdan ko'ramiz. Allohning yordami beşimizde lepildep çögülep çürügülük. Ama biz qachon shunga loyiq bo'lsak, ko'mish. Xuddi yaqindagi g'alaba necha yil bo'lgan bo'lsa-mu, shu urush boshlanib, 13 bo'lsa, bunday g'alaba bo'ldi. Bunda ason qildi. Allohning yardım beşimizni çögüler yürüydü. Ama biz shuni tutib olishga layoqatliklar bo'lsa, uning vaqti pishib ketibdi. Shuni biz herkesini bo'shashsak bo'lmaydi. Allah'ın yardımının kichik qolgan cho'qim o'zimizdan ko'rilar. Menda bir masala bor. Biz musulmonlarda bir illat bor. Shunga yordam kelmayapti deb o'zimizdan ko'rib, biz cho'qim o'zimizni isloh qilishga, Allohning yordamiga layoqatli bo'lishga biz tirishishimiz lozim, bo'shab ketmasligimiz lozim. Taqvoligimiz, amaliyatimiz, birodarchiligimiz, do'stligimiz, islomni suyishimiz, mujohidlarni suyishimiz, mujohidlarga yordam berishimiz, mujohidlarni qo'llashimiz kundan kunga kuchayib borishi lozim. Shu chog'da Alloh subhanahu va taolo nima deydi? Ala inna nasrullahi qarib. Agar bilinglar, Alloh subhanahu va taoloning yordami bek yaqin dedi. Ma Alloh dedi, mana Alloh bek yaqin deydi. Bu cho'qim keladi. Shunga muhtaram aziz jamoatlarimiz, vaqt munosabati bilan men so'zimni o'sha yerda to'xtataman. Ammo biz chin turdik. Hergiz bo'shab ketmayli, ma dinimizdan saçılıp qolmayli. Iymonimiz, ma islom dinimizdan bizga Alloh aziz bo'lsin uchun tushgan Qur'on karimdan yiroqlashib ketmayli. Umid bor bo'ldi. Alloh taolo bizni chuqur bir davlati va bir zimini va mustaqil islom hokimiyati va mahkamalari va qozi quzzatlari va bir davlatga Alloh bizni ega qildi inshaalloh. Oxirida Alloh subhanahu va taolo hammamizga haqiqiy iymon, haqiqiy ma sabrni zag'ridan qilib bo'yicha emas, ma shariat istilohi bo'yicha tushunib, shu tushuncha bo'yicha yo'l tutmagan musulmonlarni qilsin. Amin. Alloh subhanahu va taolo kundan kunga bizning iymonimizni kuchaytirib, do'st birodarchiligimizni, qarindoshchiligimizni kuchaytirib, biz islomni chin qalbimizdan suyadigan, Qur'onimiz uchun, islomimiz uchun barliqimizni bag'ishlay oladigan, hayotimizni, mol-mulkimiz, jon jigarlarimizni hammamizni bag'ishlay oladigan musulmonlarni qilsin. Axiru da'vana alhamdulillah. نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنم.